Khulumung yapharwi jotono Doordarshan naitongnai takhuk tei bukhuk songno lamsogo. Chwng o swngcharo kwbangma borok tongo, jotono jani jani twimung eba jani jani dhormono twi chwng tonglaio. Abo hai kheno Hindu tong kwthar tei borok dopharokni bisingono jotoni sai mwtai kotor wngkha Goria. Ao o Goriani salo chwng Goria mwtai palailai tongmani, tamni bagwi chini o Hindu tong kwthar borok dophani bisingo chwng o mwtai kotorno chwng palailai phaimani, bo joran simi palailai phaikha. Aboni laibumarokno chwng kisa silainai. Aboni bagwino chini studio o chwng lamsogwi naharkha khoroknwi borom gwnangno. Khoroknwi borom gwnangni bisingono khoroksa tongo Sanjib Debbarma, bo wngkha Tripura Gramin Bank ni retired bank manager. Tei khoroksa wngkha Romendra Debbarma, borom gwnang, bo wngkha khoroksa phwrwngnai tei tabuk borok kwnwino hoda hamkraini samung tanglai tongo. O hodao chwng bahai khe borok dopharokno chwng kaham khe naikolwi kaham khe twlangwi man, ao samung kahamrokni bisingono borok tabuk gwdaljak. Ao borom gwnang khoroknwino no chini studio phai manjak phaima bagwi nai belai kheno lamsogo. Khulumkha. Ao jora, chwng jotono saimano Goriani sal. Hinkhe chwng Goriani sal, hinkhe ba o Goria mwtai chwng borok bosongo buphuru simi chwng omo palailai phaikha. Tamni bagwi bo chini bosongo bo mwtai kotor hwnwi sajakha. Aborokno twinai chwng laibumano no puila silainai. Hinkhe laibuma sina thangkha hinkhe chwng puilano o Goria mwta bo, mane bo jorani simi chwng khwlailai phaikha. Aborokno twinai kisa Sanjib sir no borom gwnangno kisa sanai sai khwnaridi hwnwi. Hambai. Kok wngkha, buphuru simi chwng Goria ter khailai, bo to chwng jotono saimanani dorkar. Chwng jototuku saimano, 1500 Khristabdo chini hasteni raja aphuru Maharaja Dhanno Manikya. Chini Maharaja aphuru bini senapoti khoroknwi tongo, borok wngkha Rai Kwchak tei Rai Kosom. Borokno nugwi bo saka je Thanangchi o thangwi, Thanangchi ekta aphuru ekta rajyo, jodio bo chini Maharajani under o na rajyo bo. Hinkhe a Thanangchi o thangwi mayung kuphur tubunani bagwi chini senapoti khoroknwino dagekha. Hinkhe bini dagejakmani loge logeno senapoti khoroknwi Rai Kwchak bai Rai Kosom soino bahini tlangwi Thanangchini go obimukhe rowna rwlaikha. Hinkhe aro thangmani pore a Thanangchi abo ekta durgo hai, ekta rajdhani, jotono abo pathor, sote kwchak, amtwi bai swnamjak, onek kuchuk, hathai kuchuk ta. Hinkhe a jaga thangwi borok kakha, aro to borokni bo soino bahini tongo, karon rajano thangwi jokhon saka raja kintu rinani gose mayung kuphur. Hinkhe sababik bhabeno jebhabe hok bono to tunani nangnai. Hinkhe no tamo khaikha, borok saka kalaikha, kalaikha toisa gorokjak tingwi phailaio. Oh, hathai kuchuk. Ar hathai kuchuk ba. Ar jodi bo toisa thango, ordek thangkha khe no borok tamo khai, aroni soino bahini rok, a Thanangchini, mane sikam no hinmano abo. Borok pathor kotor kotor hai khe toisa borok khiklai rohoro. Khiklai rohorkha khe ba eko soino chini oroni je sengkrak, sengkrak rok baksa ba dukhu manbaikha, baksa ba hai rok khe toisa kiphil kiphilwi ma phailio. Amtwi khe prai 8 mas wngkha. Hinkhe no chini senapoti tei chini sengkrak rok hinlaikha, chwng 8 mas wngthakha. Mayung kuphur jodi tlang thangmaya khe, bo buma khang bai chwng rajano thangwi phunuknai. Khub wanajakha. Hinkhe a dinni horono emango Senapati Rai Kwchak emango sapaijakha. Abo ekta doibo bani hai ta. Je Rai Kwchak, nwng ego mwtwi bolong, ayang bwskango sairikha. A bolongo nwng thangdi, nini soino bahini rok twlangwi thangdi. Thangkha khe nwng aro muphuk kaisa nugana. A muphukno norok romwi twi phaidi. A muphukno norokno o Thangsini je raja khor, aro norokno bono twlang rinai. Hinwi sakha khe borok thangkha a bolongo. Thangte thangte phung aikha bwle bo to emang nukmani porono aikha, aikha kheno suti laikha hayango. Thangte thangte aro sanjao sogwikha. Hinkhe srapsa hinkhe na bolongono sro, sro, sro khe khnakha ta. Hinkhe kheno o jabra bobra ro lilak baikha. Hinkhe lilak baikha kheno Borok bo kisa agogwi naikha, naikha kheno muphuk masa phai tong. Kubung kotorma ekdom naithok. Ulo kheno Senapati saka, "Khobordar, kebo kunu khaima gala, kebo kunu ta kok di." Hingke borok thangwi bono thangwi ador khai phano wngthung, bono romwi tongwi khalaikha. Khalaiya koi, a muphukno borok toisa twi phaikha a thanangsi, o je sikamrokni je durgo o ta. Hingke aphuru khe tamo khaikha, a muphukno saka, muphuk thik saka straight khe kaithong, ekdom. Hingke dukhi tasu kolok kwrwi, tamo khaikha, waruk wa tanwi aphuru wa mano, waruk chir chiri chir chiri, dukhi hai khe dul dul khai manjui manjui rohorkha. Thangrwrwk, manjurwrwk, thangrwrwk, manjurwrwk, thangrwrwk, manjurwrwk khaikha. Khai kheno soton soton naio, hingke thangwi tongo, hingke ulo hingke soton to sena kwrak wngkha. Ei, tabukhe ekdom sogwi sukha. Aphuru khe Senapati adesh rikha boni sengkrak rokno. Aphuru khe khoroksa, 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 khoroksa khai kalai khata. Kabang kabang hingke abo to horsa salsa bai pailaiya, borok bo to soino onek kabang. Hingke a horsa to nangkha, ten dino salsa, ten dino horo thangwi hor dibor baikhlai baikha khe joto sengkrak rokno thangwi sogwi baikha ta saka o. Jei matro sogwi baikha, aphuru khe bo, borok bo leliya, hingke jotono nainaikha, jotono thujak. Borokni aroni sena soino rok, borokni sengkrak rok thujak. Aphuru khe borok bokni yakni je tongmani da wngthong, je bolong wngthong, aborok bai borokno akromon khainani ba tannani chwngno suru khaikha. Prochur thwi rok ongkhorkha. Hingke amtwi khe aphuru khe borokno ekdom porosto khai mayung kuphur bo twi phaikha ta. Hingke jedino twi phailaikha chini hasteo. Hingke kheno sengkrak rok khub tongthok chaklaikha. Hingke to moto asole a muphuk kintu bo mwtai. Jei matro sakao kari kwlang thangbaikha, muphukno tei kebo nukliya. Muphuk asole bo mwtai. Hingke bui to gorogwi phaibaio, bo kintu gorokya. Hingke kheno aphuru mwtai khelaikha, wathwi. Wathwino tanlai, sida khai, suja khai, tei kaisa khe yak hai khe ngo khaikha. Hingke a wa bokhorogo khai, o je rai kwchak, rai kosom jok borok to a ngo khai phuru, choba ngo khai phuru, borok to pagiri soro. Hingke a pagiri no, a dino, a wa saka o jeta mwtai hinwi khai mani, saka o ngo khai rikha ta. Abono bokhorok khai. Bokhorok, khorok wngkha ta. Khorok wngkha ta. Hingke amtwi khe khaiwi a dino borok palai laikha. Palai lemang, palai lemang borok 6 din, 7 din wngkha. 7 din palai laikha, khub tongthok laikha, nogo nogo thangwi tongthok laikha, hingke cha laikha, kisa chuwak mai kha, nwng laikha. Nwng laikha, besi wng thang laikha ta, nwng laikha, o wng laikha. Ulo kheno baksa soino sengkrak thang saka, Maharaja, chini raja no ta, je Dhonyo Manikya no. Nungwi belai lansang tongmikha chini sengkrak rok. Hingke raja nungwi sabakhe, "Ei, tini no ses, 7 dino. Tini no te ma nungliya, tini no ter bo ses." Hingke aboni bagwi no o 7 din wngo khe ta. Hingke o 7 dino no chwng jara wngorok oneke sena hinwi 7 dino oneke khairio. Hingke chini bisingo Jamatia rok, borok khe to buisuni hoitono chengo. Chengo. Buisuni hoitono chengo. Hingke bises kore Debbarma rok ba borok khai puilan simi bo khaio jara orthonoitik dik dia, jara sombol kaham rok. Kintu besir bhag no o sena paithakni salo no khailai, paithakni salo no khailai. Hingke ang Robindra sir ni borom gwnang oro phainai. Obono no manjui phainai. Ne aboni ulo bubagra a jorani simi, mane mwtai rilaimani, aphuru simi de bisi burum burum de khlai phailaikha, abono twinai. Jotono hambai, hingke naidi chwng bisi burum burum no omno khlai phaio. Emne palaimani hingke chwng bishes khlai Choitro ni ses ni simi Boisak ni 7 tarik jora. O sapta kaisa o kunu dino kunu mwtai rok rwi maya. Tam hwnmale chini omo Goria no wngkha jotoni chini mwtai kotor. Hingke agini palaima bai tabukni palaima to kisa to phero. Pher phano tobo chwng eki no hwnwi chwng uansugo, uansugwi omo khlainai chwng palailai phaimani tako. Hingke abono, mane, o mwtai atai khlaimani a jorao to borok a pagri no mwtai bokhorok hwnwi uko khainai, wasukni uko o khlai rimani. Hingke tei tamo tamo mwtai atai rithani tei tamo tamo manwi rok, mane, rina nang ba kunu manwi rok tharna de nang, amo hai khe. Nango, aro mwtai rithini kwbangma no nango. Hwnkhe kwbangma khe to aswk obo khe mwtai mane maya. Tophano chwng sai mano, chwng kisa kisa swi ma tong ta kok. Karon abo muitu mannani bagwi swi ma tongo. Eta aro chwng chuwak je rwmani, chuwak butuk tuksa. Hwnkhe tarpore chuwak botol thaisa ma rwo. A chuwak je rwmani butuk abo mami kosomni wngna nangnai. Abo hai se kintu agini niyomo ta mami kosomni. Hwnkhe omo hai kwbangma no tongo. Hwnkhe hai phano kokrokno ma satako. Hwnkhe chini oro to kwbangma no chwng obo khlaio. Je oro yamphra, yamphra hani kaisa tongo, yamphra wamani tako, abo kaisa nango. Hwnkhe laisok laisa, tarpore dik kongsa, hwnkhe tai abono yorwi ma tontako. Hwnkhe rwmani pore chini taibo oro nango, wathai wani, mane ko wathai wani lahan kongsa nango. A mwtai rwmani jaga, lahan kongsa, hwnkhe thong kaisa, hwnkhe pharukma kaisa, hwnkhe tai kaitor abo kong, abo mane kaitor kongnai khong kaisa nango aro yorwi ma tonta. Omo hai khe chwng mwtai ri phaita. Hinkhe chwng mwtai atai rina thangkha hinkhe chini borok dophani bisingo chwng ochai. Ochai ni hinkhe to samung joton sai kotor. Kotor. Hinkhe ochai puilan simi da amo mane bubagra a joran simi da ochai ni yaktwi da mwtai ri phailaimani. Abo kisa sai to, chini to age siri sitin simi no ochai. Aphuru simi no ochai. Hinkhe ochai sara to o Goria mwtai bo khaimaya, baro abo tonio. Hinkhe chwng abono tini ani takhuk Ronin babu sai thaka, Goria o tam tam nang. Abo kisa manjumani khlaio. Hinkhe chwng a chini nukha chwng chini wathwi bosokno wngo khaiwi, hinkhe risa kaisa majaro khai rwo, hinkhe a risa o chwng nini khul, maichwlam. Khul phano, maichwlam phano, khul, maichwlam, hairok abo rita. Hinkhe buchugo hinkhe ba o khum, o a khum agi rogo to puila barmani khum nang ta ko. Hinkhe ba khum, kuchia ma khum phano wake man ta, khum ma ke khum ma khe nori laio. Actually, tabuk to khum ma khe maliya. Manthokya. Main khe khum ma khe nori laio. Khum ma khe mayani bagwi chwng tamo khailo kuchia mani bubar rok. Bubar. Ba khum twi aphano khumpui rok. Hinkhe riwi abo satta kintu aro. Satta ngo khai, budukta khum ngo khai, abo ekta niyom tongo. Satta khe buchugo khachi rilai ta, amtwi khai ta. Hinkhe abo mwtai rilaimani abo je khaipaini abo ochai mang phai khlai, tiyar khlai pai. Ochai no khai, ochai no khai. Hinkhe tiyar khlai paimani yagulo chwng mwtai barok lai, yako lai nai. Chwng tisa saripango yakung sulaio hinwi salaimani. A jorao khai mane bumo hai khe rok khlaina rok nang kisa. Sadi, sadi ta. Do sadi, sadi. A somoyo hinkhe aphuru bo ochai no nango, ba nini logi to borok bo. Hinkhe chwng yakung surio hwnkha khe toktwi bai no surio. Abono tam tam manwi rok nang hini. Ego main khai to toktwi no, tei aboni logi to ego nini maichwlam khul aborok to tongo no. Hairok to, tom, tom. Chwng aswk jora to mwtai buphuru simi phaikha ba mwtai rilaimani raida. Hinkhe chwng nugo je chini Kokborok sanai dopharokni bisingo kwbangmano jotono jani mane Goria palailaimani juda juda khe nugo, jemon chwng oro taisingo puila on salaikha je Gurung Jamatia rok khai puila Boisuni salni simi no borok chenglaio. Hinkhe borokni biya gwnang tei biya kwrwi hinwi borok salaio. Hinkhe o biya gwnang tei biya kwrwi himani aborokno kisa ang Roman Sanrum borom gwnangno kisa sai Na, abo khe chwng hai se je chini o je choba khlainai je manwi phaimani, salchini, mane salchini horchini ni pore se borok sok phaio, oro choba khlainai rok, sengkrak rok. Sok phaimani pore je aro manbuma bo tongo. Jemon obo Jamatia rok mankha bokhorok, hinkhe Riyang rok mankha kol bai risa, hinkhe chini Tiprasa mankha wasok. Omo hai kwbangma, hinkhe aboni bagwino chwng khlai phuru kisa kisa chini dophani bisingo no kisa pherlaima nuk ta. Hai ta. Mane a choba khlaima jorao chini borok dopharokni no dal dal borok thangma a jagao thangma tongo chobao. Chobao. Aboni bagwino o je thangnai tak Riyang dopha hinkhe je Riyang dopha manwi phaimani, Jamatia dopharok je manwi phaimani amo hai khe rijago. Rijago. Hinkhe agi mwtai rilaimani bai tabukni salo mwtai rilaimani pherlaima de tong. Karon chwng agi rogo nugo kwbangma hohom dodom khe chwng mwtai atai rilaio. Phiyaba chwng tabukni jora rogo chwng aswk khe hohom dodom khe nok rogo Goriano chwng palaima nukya hai. Nukya. Abono tamni bagwi omo hai. Abole ekdom belai nangmani kok. Karon chwng bishes kore tabuk sohoro nukha. Kami o je rokom khaio, sohor bai onek pherlai. Phero. Sohor o nukha, nini book rok tlanglai, thuk wng thung, kagoj ni packet wng thung, khe book rok. Kami rogo kintu book rok rilaiya. Actually, chini, ang jototuku sai mano, chini Baba Goria kintu o book tuk a somoi puila riphuru aborok kwrwi. Kwrwi. Tabuk oi to kaler biborton wng thung, somoi ni wng thung, khailaio, kebo pharuk ratharlaio, kebo takhum ratharo, kebo tok rathar. Asole kintu agio togla ratharo, togla simi, togla rok simi ratharo. Kubuni rok khe kintu ratharmani nukya ta. Tabuk khe nukha takhumo ratharo, pharugo ratharbaio, town rogo ta. Hinkhe jai hok, abo to je jebabe bini shraddha bhakti khulummani phaikha. Aboni bagwi no kebo mwsa. Hinkhe tebo nukha, o Baba Goria joi ki hai rok, agi rogo abo rok kwrwi. Bini to rwchapmung rok bang se, abo to chwng ulo salaiya na. Hinkhe abono onek poriborton nukha ta. Hinkhe tei kaisa thaising nwng proshno khaimani Ronen babu saka, to bana ang aro kisa manjuano. Ui je biya gwnang, biya kwrwi himani. Asole o je biya gwnang hinkhe ba movement khaikha. Abono borok nogo nogo tlanglai. Tlangkha. Actually, o Jamatia rok. Abono no puila Buisum salni simi chengwi borok berailai. Chengo. Hinkhe o biya kwrwi hinkhe borok abo kheram pangda ta hino bini nogo no bo tonwi rikha, abono tei ongkhor riliya. Aro no bo khulumwi tongkha, hai wngkha ta. Hinkhe aboni bagwi no biya gwnang no hinkhe borok nogo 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 tlangwi. Borok kintu chwng jemon Debbarma rok ba Tripura wngthung, kubuni dopha rok wngthung, nogo nogo jemon khailai. Jamatia rok khe kintu thansa khe se borok khailai. Kaisa jaga. Kuthumlai, kuthumlai, thansa o. Kaisa jaga o. Hinkhe a jaga kisa pherlai ta, khailai mane. Abono chwng salaima kwrwi deba. Jamatia rok khai joma joma khe tonglaio hwnwi no, Jamatia hwnwi borokno upadi rijakmani hinma hai ta. Tak borok a Goria palaima bo omo hai no wngkha ta. Lukuni bagwi luku somajo ekloge khe palai laikha. Chwng abono mane agini salo chwng je nuklaimani tabuk to omo hai aswk nok brum brum nukya ba. Nukya. Hinkhe Goria mwtai, chwng mwtai suri laimani. Hinkhe o mwtai bahai khe mane tabuk kaisa ter wngwi thangkha. Abono twino kisa ang borom gwnang Romen sir no kisa sanai. Abono chwng tabuk omo chini hukumu mukumu agini dinni bebak chwng kwmawi thangkha. Omono chwng tabuk haino hai phirogwi tubuna bagwino bibinno jagao chwng omo hai khlai tongo. Jemon tabuk chini ADC hapang. Chwng protiti zonal rogo omono haino hai je Goria ter hwnwi songchai rwphaio. Omo belai hambai, mane hammani kok se khlaio. Karon chini omo to hamkraini lama chwng hamkrai sanma se bwlwi. Chini mwtai kotorni thani chwng hamkrai sanma se bwskangni bisisa chwng tam khlainai, chwng tam mannai. Omo se chwng sanlai phailaimani, haiya diba? O kokno naharwi no chwng omo, o sanlai wngwi no koto rokom chini rok ongkhorwi phaikha. Hwnkha hukumu mukumu joto no kwmai thangnani lamao thangkha. Hai hwnwi omono chwng phirok tubuna hwnwi no tabuk haino hai joto jaga no kaham kwrwng khe, kaham khe chwng omo palailaimani suru khlaio. Omo belai hammani kok hai ta. Mane a chini hukumu rokno romwi narwknani bagwi no tabuk khai joto hoda ono chwng abo naithok khai chini dopha rokni bisingo no teisa pal khai nai palaimani aboni bagwi kaisa ter hai wngkha. Ter wngkha. Hwnkhe ang borom gwnang Sanjib sir no abono swngna muchungma khai, chwng se omo hai khe ter palailai tongmani, chwng agi jebabe Goria mane khlailaimani, tabuk luku somaj jotoni bisingo no chwng khobwi khlailaimani. Khe chwng tabuk kubunni borok dopha rokno bo chwng nugo. Phailaimani, mwtai atai rilaimani. Chini sai kwbang borok se tabuk, chwng tabuk o auli amchai rogo nugo. Hinkhe chwng mane jebabe khlailai phano chini bisingo kom wngwi da omo hai nukjakha je kami amchai rogo kom wngwi nai tabuk khai yang sohor onchol rogo khai kwbang omo hai nukjagwi tong. No, bo thik ya. Kamio to tabuk bo khelaio. Nogo nogo jara chuknai rok jotono khelai tonglaio. Hinkhe sohoro bo khailaio. Sohoro khaimani pore tabuk chini buini dopha ba wanjwi rok wngthong, ba Manipuri rok phangthong, Nepali phangthong, jotono tabuk chini Goria mwtaio participate khaibaio. Ekta sohoro tabuk abo sarbojonin hai se. Durga Puja jemon sarbojonin hai. Sarbojonin hai. Ja bo to kaham kok. Tebo chwng chini unity, tebo jatiyo songhoti, tebo kaham wngo. Bo to kaham kok. Kwbang khe tisari rimani chini Baba Goria no hamjaknai bangkhe abo chini, sana thangkhe chini hasteni to kaisa mwtai kotor. Mwtai kotor. Bo to Bangla bai joto sao araidhyo debota himani. Chini nukhungni hamnani chanani. Omo bo chini kaisa bosong mwtai. Bosong mwtai. A bosong mwtaini bagwino jotono borok bo tabuk hamnani chanani bagwi lamsogo. Right, right. Aw, hinkhe tabukni jora rogo Goria palaimani, mane o je luku sukoni bisingo palailaimani hoda o dopha rogo palaijakma je auli rogo. Aro ki chini, mane, ochai rokni bisingtwino palaijagwi nai bahai khe khalaijagwi tong? Bahai khe palailai? Tabuk to iko ochai barwa, oro bo nugo chwng Agartala bo, ochai barwa bai no mwtai rok khelai. Hai rok no. Kintu o system kisu onyo rokom, thaising jeta chwng sai thaka oro jemon buk rok lai, hai rok ngo. Kami rogo to chwng a buk protha rok age to. Na, tei kaisa khe aguli rogo khe chwng mane nukhung thwgwi borok samlaimani nukya. Kintu chini obo khe gram oncholo khe nukta ko. Mane ko paimani yagulo horo khoroknwi thangwi o hamkrai lamano naharwi, hamkraino sanwi chwng nogo khoroknwi borok sanlai. Aborok khe tabuk nukliya ta. Nukliya. Acha. Agi rogo khe tongo omo. Mane agini bai tabukni khe aro jaga rogo pherlai nukjakha ta. Aro no pherta. Tobo kamio tabuk phano. Agini abono romwi narwgo. Romwi narwgo. Asole sesni dino tabuk ba, o sena je dino. Sena. A dino to phungo iko tok rok phano rathar laikha. Hingke tok thwi naio. Kaham da hamya. Thok jodi thwi jodi rwjak, hingke tamo laio riwi rwjak, hingke ek rokom, patla hingke ek rokom, ochai aphuru nok phano sasinai. Hingke phungo mwtai swtai khai rimani pore hingke to sarigo hingke toisa o khibnani phuru. O toktwi bai yakung surika. Kintu a khibna phuru bo abo ekta niyom tong. Kamini chowdhury. Chowdhury nang. Bini nogo se puila ma khlai. Ma chengsao. Bini nokni yakung Goriano, yakung surimani pore se bini abono phuisai tui baro aphano tei khorsa bangurao balwi ma tubunai. Abo tuphuru jate nukhung rok ba kuno nini buphang tongphang phano nangya. Nangya twi, khub kaham khe ma tubuno. Hingke tukhe aphuru khe kami o gurok gurok tei kaisa nogo phailaikha, barwa ochai phaiwi, aro bo haino chungo phailaikha. Hingke amtwi khe khai khaiwi, abo khe abono twi rukungo ma kuani rukungo phano thangwi khiplaikha ta. Acha, pasapasi aro teisa tongo. Age o chwng kami rogo bo nukha. Aborok khe nini o bolong phano hintong, phikol phano hintong, kol hai khe kol ta, kol bo hino. Sogwi rikha khe aborok khe twi sarsa o mwtai khaitani. O phuimani pore no ta. Hingke aboni pore hingke twisa o ruwai rio hino. Para kamini okra rok nini o mairango ri kwthar durba, durba phano maislam, phul rok, aborok khe o bongno asirbad ba ruwai rio, ruwai rio hingke bor sanlaimani bor ta. Aphuru khe no o gan rok tan rok phailaikha ta. Aphuru khe o gan tan rok phailaikha ta. Hingke ang oro kaisa manjunai, chwng age chwrai phuru rogo nukmani, Goria je phuru go khibnar uborokni tlango, aphuru go hadul rok khitarmani. Amorok tode tong ang tei. Hadul rok khitarmani le asole kwrwi, tamo khe bo chwng o je guri phuru rogo thangwi noblon sudi rogo. Twi lotosa lukhlaiwi a koil no kainai balo re balo, balo rok hwnwi mwsalai ta ko. A mwsalaimani tongthoklaimani. Tongthoklaimani ta. Hingke aboni loge loge no okra rok khe khoroknwi khoroktham thangwi nai nok nogo, nokphang jesa phano khoroksa nokphang jwk phano wngthung, nokphang phano wngthung, abo thaisingo ko tabuk chini Sanjit babu sama haino, abo ri kwtharo khlainai, wngkha achugwi bor sanmani ta. Wngkha bwskango chwng tamo tamo chini hamkrai lama wngnai, ano omono rwdi hwnwi sanmani kok ta, hai khe salaimani. Nukhung tabuk khe aborok hamarini bagwi. Tabuk khe aborok nukliya, aborok khlailiya tabuk. Hingke o aphuru no a twi sarsa phuru rok no mwsanai o mwsakha ta. Mwsakha. Aborok khe hinlai ta, Goria mani sengkrak rok. Actually, chwng singer rwya, abo thik Goria mani, Goria ma bolte kotor, baba no no Goria, onek somoi chwng baba no ma hinka kotor. Chini ha bo to chini ama. Amo hai no. Aboni bagwi no Goria mani sengkrak rok, Goria mani sengkrak rok hinwi aphuru rwchapkha. Goria mani sengkrak rok, balare balare bale, balo. Aphuru yak hintu muti khe mwsao. Balare balo, balo. Yakorai se nangya aphuru. Yakorai nangya khe ma mwsao kintu. Balare balo, balo. Hingke chanani phaiya, nwngnani, chwngle chanani phaiya, nwngnani phaiya. Dada le, dada ni le bwkha kaham, bono se nainani phaio. Mane amtwi rok khe rwchap lai ta. Hai khe rwchap lai ta, khwnathok khe rwchap lai. Mane aboni bagwi no a tongthokmungni bagwi no rwchapmung achaikha. Achaikha. A Goria no. Goria no naharwi. Aboni bagwi chwng tabuk to agini hai te no khwse khwnaliya. Khwse khwnaliya, mane kokthai rok bo juda. Juda wng thangbai kha. Kisa oko semi no narwkha amtwi hai. Hinkhe agini mane rwchapmung bai tabukni rwchapmung rokni bisingo mane bomo hai pherlaimung rok? A pherlaimani kwbangma sa abo. Abo tamo hinwi sasinani. Tabuk khe juda juda borok buchima ba. Hai juda juda khe rwchap laio. Abo bebak pherjak. Thik, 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 thik. Tamo khe ba chwng o je bor sanphuru, chwng nukhung hamari sanphuru kintu abo kaiba tongo, kaiba kok tongo, hwnkhe kwtham khe khibjaknai, narwkjaknai se kwtham narwkjaknai, ar kwnwi khe khibjaknai. Iya abo hai khe bor sanmani tong ta oro. Hinkhe ang oro kaisa mane chwng aswk kok khwnamani bisingtwi no, chwng ochai no jemtwi khe swkangni mane salo thangwi chwng batiwi nai borok khaimani hai. Bo jemon kwthar khe tongo, kwthar khe mwtaini salo ri chum chumui nai da borok bali mane phaima hai. Amo hai kheno nok nukhungni borok rok bo mane kaham sap sutra khe de tongna nang, bomo hai khe tongwi chwng mwtaino ma surilai. Aboni bo kunu niyom rok, raida rok da tong bai? Acha, abo khub kaham kok. Tongo abo. Abo oneke sai se maya. Boisu hoite chini sena obdi ekdom ri kwthar kanwi kaham khe ma tongo. Chwng a jorao kok tatal bo kebo sai salaiya. Walai toklai bo ma wnglaiya. Kumuni mwtai bo khelai maya, khelai laiya. A period o, sena bai boisuni period o jodi lungkhai sakhai chwng aphuru Goria no se baba Goria no chaklai hamri ridi hinwi. Kubui kubui no haba hamo. Amtwi kheno mane Goria mungwi wngkha ta. Goria no mungwi wngkha ta. Mane nukhung hamkraini bagwi bo kaisa, hinkhe te jani mungwi bo kaisa. Kaisa. Abo sorirok hamya rok wngkhai chaklai ta. Hinkhe o jorao ekdom chwng kuno din kebo walai toklai bo wngya, tatal kok bo saya, ri kwthar, bwkha kwthar, kuphur khe tonglai. A jaga nok nukhung susu se mili khele pui ma paio. Ma paio. A somoyo, hai ta ko. Amo haino ta chwng hari buiso rogo chwng nok rok sap sutra borok khai nai jemtwi khe tonglai nai, karon ten ni salo chwng buiso a salni simi se chini chengjago hinkhe baba Goria no suri lai mani hinkhe ba. Aboni bagwi no amo hai khe raida pura sal sni romwi no amo hai khe ma tongjago. Ma tongo, ma tongo. Chwng borok dopha rok kwbangma se amo hai chwng tabuk sai se maya hinma hai. Tabuk ba Goria mwtai hinkhe Goria mwtai paikha, suri laikha paikha, aswk se hinma hai. Thanglai khe bugruk. Aroni bising se iko chini tabuk rondokni mairung. Abo su se ma swlaio. Ma swlaio. A rondokni je tabuk to tuk rok kwrwi kha. Hwnkhe silbo rokni akorok se khlaio. Abono soi sap sutra khlai se. A obono mairung no sewi mairung kwtal rwi se ma barok. Mane bwswk chwng mani hai ta ko chini. Hwnkhe abo khe, abono ang abo a swngkamo ang abono no. Chwng Goria mwtai chwng nokhla o rwlaima hai. Hwnkhe rondok mwtai chwng teisa nogo obo khai achuk rilainai, abo hai, bomo hai khe khlai. Actually, abo a salono, senani salono chini ar je rondogo kainwi tongo, mailuma kaisa, khuluma kaisa. Hinkhe adino o mairung kwchamno swlaiwi kwtal dai rwo. Riwi o mailuma khuluma pathor rwlai ta. Hinkhe aphuru o tokbo ma ratharlaio. Mailuma no khai o tokjwk bai. Hinkhe khuluma no khe ba tokla boslok, tokla boslok ma, boslok ma, kochik drop ta. Abo bai mwtai ma khaio. Hinkhe adino taisa noksuma no ma khaio. Ma khlaio. Noksuma khai to abo saimano, ar nok kuno abo tong ta. Bo kintu ekdom security hai se pahara da. Chini nokni kaham. Sotru jate phai o poribarni o nok no dongso khlai maya twi. Noksuma no bo adino no ma khaio. A salo no ma khaio. Noksuma no bo iko tokla, kochik drop tokla boslok ma khaio. A salo mane na, noksuma no tokjwk bai ma khaio. Noksu tokjwk bai, noksu tokjwk bai ma khaio. A salo mane puila khai mwtai Goria no suri laimani ulo a mwtai rok jotono salsani salo no rwjak baio. Abo salo no dibor rok phano salai kha. Tukui musui ekdom pobitro khai. Dibor nokni, abo nokni iko bwrwi rok no khai mo khai ta. Agi to o chini Ronen babu samani hani twk bai wngkha mano. Hwnkhe tabuk to jan jani capacity onujayi kebo ba pitolni gola phano wngkha, tamani phano wngkha, ma aluminium phano wngkha, silver ni phano wngkha, hai rok ta, steel ni phano wngkha, hai khe lai khe ta. Aro no mane tabuk dino khai abono a jaga no kisa pherlaikha ta manwi khwnwi bo. Pherkha ta. Pherkha ta. Hinkhe abono colour poriborton wngkha ta. Poriborton. Nukjakha ta twrwk twrwk. Nukjakha ta. Hinkhe abono agini sal rogo chwng jemtwi khe ekdom kwthar bo khe tong kwthar khe palailai phaimani. Tabukni dino tei a goria khlai thani tei tamo tamo omo hai phermung rok tei nude nukjak? Ko phermung rok nukjakmani no hai ko chwng bor rok sanlai liya, ako liya. Hwnkhe i aborok no pherkuk ta. Tabo a bor sanmani kokthai rok su se maliya kwja. Bor mansinani. Ha, chwng aphuru le, "O Goria sengkro," hwnkhe, "Oi," hinwi hino khoroksa. "O nogo tamo?" hinwi swngo. Abo uttor rwo. Musile, hinwi khe, au uttor mane bo sao ka hamya chaya kasle, hinwi abo khibi maru. Thik, thik, thik. Ya, abo hai ta ko. Tabo a kok rok, tabukni chwrai rok kok khe phan maliya abo bebakno. Poriborton wng thangbai kha. Sana thangkha khe chini borok dopha rokni bisingo age bwswk se kok kwrwng rok tong. Kwrwng rok tong. Amtwi abo kwmai thangwi no tabuk chwng o khukni kok rok je tabuk kok rwbai rok ta, sahityo jeta hin, mane abo kwmai thangkha ta. Kwmai thangbai kha. Thik, thik, thik. Kwmai, abo twi no kwmai thangkha. Karon a jora rogo to chwng swinai rwngnai bo kwrwi, kwrwi, swinai rok bo kwrwi. Kwrwi, kwrwi. Chini tabukni ochai se manthokya hinma hai. Thik, thik, thik. Amo hai nungkha ta. A jagani bagwi no kwbangma pherlaimung nukjakha ta. Chini tei kwtal generation rok to o bepar rogo oneke sai se maya. Karon chini jara okra chakra rok bo tabuk baksa kwrwi bai kha. Hinkhe jeta samani ochai bo komi rwkha. Komi thaka. Mwtai wathop Mahadev Mahadev rinai rok bo kwrwi kha. Kwrwi kha. Hinkhe abono chwng abono tobo chini je culture, chini je porompora, mwtai atai khai phaimani, bono to siri sitin sibing khai phaimani, bono to chwng chini identity ni bagwi no bache rwna rwnani dorkar. Chini hukumu kaisa, hukumu kaisa. Narwkna nangnai. Sai mannani dorkar jotono. Aboni bagwi no maje moddhe mwtwi rokno twi alochona khubui no dorkar. Dorkar. Aw, sina nango. Hinkhe chwng tabukni je sikla chalai kalai phaimani, torwi phaimani to chwng saibo maya, sana thangkha hinkhe chwng phanse sai maya hai. Tabuk okra rokni khugo borom gwnang norok hai khukni khwnawi se chwngbo sio. Amo haino ta. Hinkhe abono Goria no rwgwi tabuk je rwchapmung no twinai kisa kok sanai. Agini salo chwng nugo je Goria ni rwchapmung rogo kwbangma kok bisla rok khwnao. Mane abo tamni bagwi aswk kok bisla rok Goria rwchapmung rogo rwchapjak? Sagra si soni, sagra si. Abo wngkha, o 7 din, 2-3 din thik tongo. Jokhon buisan simi palaini pore chini sengkrak rok. Borok to khub tongthokjak kha. Juddo joi khai phaimani pore, choba jidi phaimani pore. Raja bo borokno onekta relax mane ngokai rikha. Ha. Hinkhe ulo khe 5-6 din ni, 4-5-6 din hinkhe aro nogo nogo thangwi chuwak nangkha. Hinkhe kun jaga o bwrwi sikla rok tongo naithok. Hinkhe abono twi chengra rok khailaikha, thwnglaikha. O abono ni somoi no o bijla kok kisa phailaikha ta. Mane salary rok phaikha hinkhe kokthai bo paikha hinkhe amo hai khe twrwk twrwk khe nokol paikha. Akon puila sene da jamani borok Goria mani sengkrak rok mai nangnani phaidi, balar balar bala. Chana hini bo phaiya, nwngna hini bo phaiya. Chini dada le kha kwlai hinba, bono naina se phaio. Mane dada no naina phaio bolte bini bo baka sakani twksa nwngnani hai ta. Hai ta. Dada no hai tongthok rikha ta. Tongthok rikha ta. Amtwi sawi bibino gan rwchabwi hai khe nwnglaikha ta. Hinkhe ulo khe 6-7 din ni bisingo hinkhe teibo amtwi kok bijla bo salaikha, nwnglaikha, bachwi kwlaima rokno bo wnglaikha, hinkhe bwrwi sikla tongkhe bo wngkha, bongno phemwi rwchaplaikha, thwnglaikha. Asole abo tongthok lai, tongthok lai, thwnglaimani kok se. Kebono personal attack ya, abo bijla kok, mane rwchapmung twi khai phailaikha ta. A mwsamung ba rwchapmung to abo tongthokmani bagwi no nongkhor ta. Ebong Goria no tongthok, actually Goria ter no chwng to khub tongthok lai, joto cherai bwsa bwsa rok bo age o chwng muitu tongo. Ang nijebo Goria biru. Goria birmani. Biru, abo khub tongthogo. Khai bwrwi chwla, ani bai, mwnai, amtwi somoi mili lai pal khai kham thaisa chikon tlang lai chwngbo bir lai, mwsalaio. Nogo nogo thangwi. Kebo ba mairung pua saphano rohorkha. Mairung rohorkha ba akran masa phano rohorkha. Kebo ba hasing kaisa phano rohorkha. Je jano toktwi mankhai to tei kok se kwrwikha, tongthok laimani. Hwnkhe amtwi khe aphuru bir laio. Gan rwchap rwchap lai se kintu. Hadwlwi duphung duphung khe rwchap laio. Dol dol khlai. Tongthok laimani. Khub tongthok laio. Aborokno mane tabuk nukjak phano kami amchai rogo kaisa kuisu se nukjago. Nukjago. Mane khub rare, mane kom wng thangkha. Kom wng thangkha hai ta. Amo hai kheno hinkhe tabukni rwchapmung rogo hinkhe to onek modernization phaikha ba. Phaikha. Hinkhe swlaijakha, hinkhe swlainai. Abono chwng panda rogo je khwnamani, tabuk abono mwsamung, Goria mwsamung hwnwi chwng salaimani. Ao, chwng Goria mwtaini to kwbangma laibumani kokrok khwnalaikha, hinkhe abono tei Goria mwtaino twinai tei tamo tamo kok, mane tong. Oh, iko jemon Thayung Ronen babu sai thaka je o Goria no chwng toktwi bai yakung surimani, pore o je ruwai rinai, ashirbad rinai, o nogo tamo, thaising kisa sai khwna rikha. O nogo tamo, hinkhe o barua phano tei khoroksa sanai ta bini stand, musle. Yasak nai ta. Yasak nai ta, hinkhe aphuru khe hamya chaya kasle, nijir hokha ta, bo tei sakha ta. O nogo ba kusum kwsa kasle hinai khai rikha ta. Amtwi khe jemon iko rwchap khe ulo khe, "O nogo tamo?" Hinkhe tokthu wng sai rikha ta, aphuru khe sakha ta, "O nogo rangchak ruphai thu, rangchak ruphai thu tongthung." Eko amtwi rok ta. Hinkhe toisa hinso khe, "Ei, o nogo tamo?" Hinkhe chobam, chobam mane ujo chwng ri chaphuru chobam ta. Sobam, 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 sorry. Hinkhe abono iko chabaya mai rubam, rubam khe to gula no hinlai ta aphuru rogo. Chabaya mai, mane mai kwbang tongthung hai rok ta. Hinkhe iko amtwi rok khe amo hai rok mane komorwi se thangma hai. Thangbai khe, abo bek se thangbai khe tabuk. A kokthai rok khusu khna liya. Amo hai khe ruwai sanmani bo chini bisingo mane nukjakmani agi rogo hinkhe tabuk khai nukjak liya amo hai ta. Hinkhe abo haino nukhung kaisa hamwi chanani tongnani bagwino chwng o Goria mwtaino chwng kaham khai chini mwtai kotor chwng palai lai phaimani. Hinkhe aboni bisingono chwng tabukni chwrairokno, mane Goria mwtairokno twinai tamorok sana muchungnai. Chwng bar karon baksa to mwtai atai, mwtai chwng Hindu tong kwtharni bisingo tongwi tongo. Haiphano Goria mwtaino twinai i mwtai paikha aswkno hinwi chwng salaio. Hinkhe abono mane mwtaino chwng je Hindu tong kwtharo tongnai, kaham khe de bahai khe chwng mwtaino pujiwi tongnai. Hinkhe aborokno twinai mungsa swk sana da muchung. No, bo to khub kaham kokno. Karon chwng sudu Hindu simi baiya, Hindu wngthung, Christian wngthung, jesa khai tongthung. Twi tongnai. Ang to ani identity to ani culture, culture kwrwi khe to ani identity kwrwi. Culture jodi komor thangkhe to ani tei kisu tonglak. Abono joto dophani borokno jan jani culture no bachere tonio, bachere tonani no usit. Aboni bagwino chini o Goria ter, bo to prai 522 bosor chwng palai phaio. Chini hasteo 522 bosor chwng palogwi, palai phailaio. Raja Maharaja Donno Manikya ni amolni te. Siri sidin se. Kajei chwng obo jesa khe phano chwng chini dophani hamkrai, chini nukhungni hamkraini bagwi chwng bosor bosor obo khlai thanglainani uchit. Ebong tebo kotor khai. Tabuk to nukha agi to sudu kami amchaio simi se. Tabuk to nini town rogo bo khelai kha. Ang asa khaio abino. O jaga o jotono dormo borno nirbisese, jati dormo nirbisese hinlaiwi. Jotono oro involvement wngthong, jotono khulum laithong, enjoy khaithong, jan jani deshni hamkraini bagwi, dophani hamkraini bagwi, nijini nukhungni hamkraini bagwi khaitai. Bo to khub soidom, o chini Baba Goria. Khub soidom bo. Ang borom gwnang sano sanai tamrok sana muchung. Ang to jotoni bagwino o kokno no kwcharna muchungo je chwng chini agi siri sitini je hukumu mukumu tongmarokno bebak komorwi thangnani lamao phaikha. Abono chwng haini hai phirogwi tubui chini society, chini culture, chini Tiprasani je hukumu mukumu tongmarokno chwng haini hai chwng phirogwi tubunani bagwi jotoni thani nang omo ma kwchar ta. Chwng emno bo tabuk nuklain tongo, mane twrwk twrwk khe, karon mwsamung, rwchapmung, batai laimani bisingtwi bo tabuk kwbangma chini hukumu rok, chini je agini mane hukumu tongbai, mane abo twrwk twrwk khe kuchugo kai tongmani rok chwng nugwi tongo. A bisingo chwng Goria hindi, Mamita hindi, je chini laibumani chini je tongmani amorok jotono chwng ta kuchugo twrwk twrwk nugwi phai tongo. Chwng tei Goriano twinai teibo kok ulo rogo phano chwng teibo salai sinai, chini panda hinkhe chwng orono ma mwthak lai sinai. Borom gwnang songno khulumung yapharwi norok belai belai khe hambai. Khulumkha, jotono khulumkha. Chini o Doordarshan channel nai tongnai Tripura hasteni joto takhuk borokno hambai. Je nai tongnai takhuk tei bukhuk songno bo hinnai. Chwng Goria mwtai palailaimani, obo chini borok dopharokni bisingo kaisa mwtai kotor chwng surilai phaijao. Tini Goriani salo chwng Goriani laibumano twinai saiman laikha, agi bo jorao chwng Goria mwtai buphuru simi chengwi phaikha, bahai khe khwlaijakha, tei tabuk bahai khe khwlaijagwi tong. Chwng jemtwi khe kubun bosongni nukjago kaisa borokni tong kwthar twinai palailai phaima haino tabuk chini Goria mwtai bo kaisa sarbojonin hai wngwi thangkha, chwng jaga jagano chwng nugo ta Goria mwtai khwlaimani, Goria mwsamung mwsalaimani, joto borok dopharokno phainai tei kubuni bosongrokbo phainai pal khe tonglaimani. Ao chwng chini nukhung hamkraini bagwi chwng bwsa bwtwi chini swngcharo jotono kaham khe tongna bagwino chwng o Baba Goriano surilaio. Amo hai kheno norok je nai tongnai jotono kaham kwrwng khe tongbai thun hwnwi no aswk khakaui no chini o pandano orono mwthak lai sinai. Khulumkha.